toux grasse, sirop de radis noir. Comment faire soi-même un sirop contre la toux? Le radis noir n'est pas seulement un aliment détox et antioxydant. Il permet également de chasser la toux car il est expectorant. Un sirop de grand-mère facile à faire soi-même pour calmer la toux rapidement. Remède de grand-mère. Lavez soigneusement le radis noir. Coupez-le en fines lamelles. Inutile de l'éplucher. Mettez-le dans votre assiette creuse. Saupoudrez-le de sucre roux en alternant une couche de radis noir et de sucre. Couvrez puis mettez au réfrigérateur. Après 24 h, récupérez le jus du radis noir. Versez-le dans un flacon. Buvez 4 cuillères à café de sirop de radis noir par jour. Ingrédients. Un radis noir non traité, environ 50 g. Du sucre roux. Équipement. Une assiette creuse. Un flacon propre. Les conseils de nos grands-mères. Le sirop de radis noir se conserve 48 h au réfrigérateur. Le sirop de radis noir est autorisé chez l'enfant. À forte dose, le radis noir peut avoir des effets laxatifs chez certaines personnes. Ce remède naturel n'est pas conseillé aux personnes souffrant d'obstruction des voies biliaires. Si la toux persiste, consultez un médecin. YouTube Dr Alabé.